Hello guys, selamat sofigan narong hai ani katal vlog to narong jatano dipor kaham tak time kai tong 12:30 dipor kring ama soros kanggo bisubaro Amarpur thangmani dinike shonibar kai tong anke 2 din 3 din tongoi phalesu ta borok ke Amarpur ni tma2 muikwthwng ro jaka naigra ni lama dek jara thangni tara aro ani bahna josono beraine Biskocho sa phedi hojaga taklai sunglia semaro ke sunggu taklai sunglia ta ekdom yak semawa busakani yak to sakha ekdom pura motok mani yak satung tunggu sati satuma ba yang keto omnenrok naitong di video no paithak jara skip khayawai ke baisong yang to muikwthwng ro hamani to asukbo kabang ya to khoklu buthai ro nai hamani khoklu rasogya phupun ke ba raroi tong di tong sahata olo te 2-3 mas pore to tesa thangak thinai ke afro to toi phaisinai mangso chanai khoklu kra ke ta krohok na ang mui fry bosok san muso mui fry bosok ke te ke cakumra bosok ke balni awa phai khamata rasuk darosi ya pheda ya gesrangki dolar roi dong mami sung he badam yo gobake itu mulang nai le muya kha muya khoda ala ke thungge sami ok lisa jak badam nei tal taklai ni subas tal newan cawe ke sabanye ama sorota so Amarpur lai dro khosipu bertak so sofya ka masuk sama ni sok ama tai phanya haya hokna mani pada ma mai sok ma asir ata bro lei này đi không có mấy fry bosok lei yang ke cakumra bosok boro bukom baca này हम सके ठीक कि मुया तो मुया sana akai han ke muya naraglia aku bengra so ei borong ni Biskocho sungjak wah ekdom color le ঠিক bahai no sida sai này cái xì này sao đây nó không sai nữa siapa malnya pak Mana? Tahu berapa zaman ke ba? Tok lah deh. Tok mak. Cerita. Thokjak hang lah. Thokjak. Okay, no sok phai lấy tóc đi rồi tong. Mon bazar thang tong, tak bazar thang lấy jeman sak khoros khai nei. Khoros to no to le tong wo. Mai sagra no tak he duponi tak time kau tonggo. Bapre baka khable 3:30 ke tomo ke mushroom rau thali mukhmi rau gudok ke mo ke alu kangla orbo mushroom daru jam soybean rojak toktei ke tom no mai sagra norwalo mai sabai malayana lei sakumara bosok sanai pebi jak ekdom pura kelei nei di koto bisa thok nai an bai maya ganang rohmani ana maka bini bosok ai bosok dalo bukorong hata kita mang kena sisane kena phanyo ta khoro to mai mai kabang ma ke suna nai ba khana sa sine
Kaham nerok jotano tak khenai jang tma mui sungui tong mia pura snai tong roja lei chakumora bosok putuk sai tong ekdom butai kariara butai thok saroi sungjak hingke temung sa tongo lei fatawai aluk berman butai khaine aluk tui saroi banta rei chanai lei chakumora bosok moi si batio sewi rojak tak fatok sungmabo mosmo nai ham butai ran sai tong lei phantok butai sungmui mui kha bo tak banta rei betul kari sirma hata nok ni thalimi khumu thaisa khangna mani chikono nai sakani kra ro khibiro ba to kolai kolai no simya sinai hem kheta amno ang khangkha kato aluk tisa sugroi kutok sanai leita bokhe je nangmano ro thung ready khaina ha to aluk thalimi khumu tekhe khangkha kato hingke pias tisa rai raja ke tangmano holoi sungsinai tabokhe ang maisa sinai kemokhe godok nok to sungna nukhna kemokhe phani chakumbra bosok mokhe aluk bai phatok berama bate sagarana ekdom pura muilok bo sai muilok bo songjalang chakumbra bosok pura kothok mangjak ketui singsiga godokle thola chawai sanai thole thoha haipa mosuyok kul ba mokol kotob langkha hai mosor kabang kabang ro umnos paya thongmani maisai pe ro lo malanya Sari kaham nerok jotono to takhe duponi maitei jabai sara sares rokhai haini hairi takni hasol hamon angtini jekkeba tagai rasonai horofa tagai tubu rasomaka to rasoya tini tagai khna phayang khe raso sinaita naitite kisa tei takma hele bisik takma roni jora ro takma na hingke raso simanai takma yang paine hingke tomna nerokno next video o phunuk sinai ani rikinai bahai kha raso baye Kamna je video no katal khenai tongke subscribe khai rodi te like comment share khai rodi ke tom nan roi te sa next vlog ma lai ne nero jatana hambai